Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den sama fu a wooko kamba ECD, dati na Economische Controledienst, u sabi den moo bun enke prijszetting, be teke waka gwe na a se fu Kawina, Commewijne. Den go anda a den wenki fu go luku san e pasa a ini den wenki, bika den wenkiman son yuu da den du wantu sani di no bun. A so den kon si taki a omen fu den sani di den mu seli a ini a wenki, den á be poti prijs a den. Den sama ya so go luku moo fu san den e kai den basisgoederen, dati na den sani di i abi ibii dei fanowdu a ini yu osu fu koboloiki fu bai boli nyan. Bruine bonen, toilet pampila, ayun anga taa taa sani ete, den man ya no be poti prijs a den tapu a ini den wenki. Hesi hesi anga gaw den sama fu a wooko kamba ya so taigi den taki wanten wanten u mu poti den prijs a den sani ya tapu, oso u e tapu a wenki ofu u e teke a vergunning. Na so den sama fu ECD be teke waka go na Kawina. A ini a hii kondee gaan lanti e paati pakket. Gaan lanti bigin paati pakket gi sama a ini Saanan kondee di abi nowtu, bika gaan wataa be naki Saanan fu di alen kai taanga. Ma soseefi tu a corona pandemie, covid pandemie, enke fa den e taki en, meke somen sama kon kai a nowtu. Da gaan lanti e paati pakket. Na so seefi tu den gaansama peesi anga den peesi pe den pikinengee e tan, sama di abi mankimanki, sama anga beperking so bun seefi kisi pakket. Ala anga ala na 13 fu den peesi ya so gaan lanti paati pakket gi. Den sama ya seefi abi a pakket taanga taanga fanowdu. Gaan lanti e paati pakket a ini Saanan kondee gi sama di abi nowtu. We yee ya ye, sama na den gaan bigi orga di gaan lanti mu pai? Bika ibiiwan sama sabi taki Saanan abi paiman. Gaan lanti fu Saanan meke paiman. Wan fu den gaan bigi orga di gaan lanti mu pai na a wan di den e kai Oppenheimer. A orga ya so gaan lanti abi fu pai en 675 miliyun Ameekan dala. Ma a ná kowownu, rente de ne en tapu, na 10 piisenti rente di gaan lanti mu pai. Ma soseefi tu mama banku fu Saanan, Centrale Bank, gaan lanti abi paiman de. Te na Sineisi kondee seefi gaan lanti abi paiman. IDB seefi gaan lanti mu pai. Na somen paiman gaan lanti fu Saanan abi fu pai. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.